asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kembali kita bisa hadir di majelis kita ini. Masih kita dalam rangka belajar atau mempelajari kisah sejarah Rasulullah SAW. Salah satu pelajaran yang ada di dalam sifat 20. Jadi sebujurnya pelajaran kita tetap aja sifat 20. Cuma kita membicarakan secara lebih luas. Jadi makanya yang kita baca itu halaman berapa sama itu kisah tentang pengenalan kepada Rasulullah secara ringkas. Halaman berapa? 13. Nah, cuma kita ulah beberapa ratus halaman jadinya penjelasannya. Kenapa? Nah, karena nang di halaman 13 itu nang wajib diketahui oleh orang Islam. Nah, lalu kekurangan kita itu merasa cukup dengan nang wajib. Padahal kan jangan kayak itu. Wajib itu nang kata-kawa ditawar-tawar. Jaka kayak berdagang, wajib itu modal. Nang kita cari itu bukan modal. Nang kita cari itu apa? Hujungan. Dan nang ini nang kita hendak sebanyak-banyaknya hujungan. Nah, hujungannya tuh ya nang sunatnya maksudnya dah. Jadi walaupun nang wajib diketahui tentang Rasulullah, cukup nang ada di dalam sifat 20 halaman 13 itu. Cuma kita jangan merasa cukup dengan itu. Pelajarilah sebanyak-banyaknya kisah Rasulullah SAW. Dan ini memang penting. Dan ini salah satu daripada ilmu nang ditinggalkan manusia, ditinggalkan orang Islam di zaman kita. Artinya kan adalah orang mempelajari kisah sejarah nang terperinci kayak kita nah. Hampir-hampir kan ada tadang di mana ada orang mempelajari. Jadi sampai kita kan tapi tahu lagi kisah Rasulullah, lalu kan ada lagi contoh teladan kita tuh, ada lagi kayak apa seharusnya kita ini sebenarnya kebingungan di dalam hidup nih, kayak apa garang nang harus kita perbuat nih. Bujur aja kah sudah nang kugawi nih. Padahal kita tuh ada isian nang pengarnya paduman contoh tah. Kadang-kadang kita masing-masing saling mengaku, aku bujur ikam salah, hujur nang saikong, aku nang bujur ikam nang salah. Jangan kayak itu. Coba kita lihat Rasulullah kayak apa, lalu sama-sama kita tiru. Itu nang bujur. Ada pang lagi adalah sedikit tuh pelajaran tentang kisah atau sejarah Rasulullah. Tetapi sekadar sebuah kisah nang kering. Nah, bisa dipadahkan gitu. Kisah nang kadada rohnya, dan kadada maknanya sekadar sebuah perjalanan hidup seorang besar kayak itu aja, sebagaimana buku sejarah-sejarah nang lain. Akhirnya ini, kemudian perjuangannya ini meninggal, selesai. Dahulu ngarannya di sekolahan-sekolahan itu tarikh Islam. Asalnya imbah itu dirubah jadi sejarah kebudayaan Islam. Jadi ngarannya aja sudah. Dan di mana kamu ambil tuh ngarannya sejarah kebudayaan. Jadi kata-kata budaya itu kan lain syariat dah. Budaya bener aja. Jadi sekadar untuk tahu tadi model ya jauh kayak kita budaya Banjar itu ada ngarannya Bamadihin, ada Begipang. Nah, apa lagi itu budaya. Jadi ngarannya SKI Jawa ini sakulan-sakulan dah. Dan ulun mengira itu dengan sangkaan yang sangat kuat, seandainya atau ditakuni karena nang ini pun nang ada di sekolah sanawiyah apa ibtidaiyah yang lelah sanawiyah aliyah amun nang SD SMP SMA kira-kira bilang kadeda makinnya kada lagi lah sekolah umum. Cuman misal di sanawiyah atau datangin nang mana-mana atau aliyah mana-mana takuni aja mulai kelas 1 sampai kelas 3 lah. Apa pelajaran favorit? Itu aja pertanyaannya sebutnya. Apa pelajaran favorit?
insya Allah kadada saikuikung nang menjawab SKI. Insya Allah. Kada percaya coba ya. Ini guru-guru insya Allah ada guru sekolahan. Ya mungkin ada nang bahasa Arab, ketujuh ada bahasa Indonesia, ketujuh bahasa Inggris, ketujuh ada nang ketujuh matematika. Kenapa nah? Karena memang pelajarannya kada menarik. Kisah nang membosankan. Menghafal tahun-tahun, mengatakan ngaran orang nang tahu kada siapakah, tinandu kada, betamuan kada biasa. Dan lalu jauh benar daripada tujuan asal tuh ini dipelajari gasan pegangan hidup kita, gasan contoh di dalam kehidupan kita. Jadi itulah tadi kenapa maka kita ini insya Allah ujar ulun nang sebelum libur semalam, sebelum libur nisco, insya Allah kayaknya bilanya kita turunan namanya ada nasib, ada umur setahunan kita berkisah tentang Nabi aja. Artinya sampai perai kayaknya pulang nisco Sya'ban dah insya Allah ada keluar daripada. Kenapa? Karena kita hendak hidup akan pulang ilmu yang sangat penting ini. Di saat sebenarnya dah nang disebut zaman jahiliyah, di saat kemunduran manusia, semundur-mundurnya menyembah patung, minum minuman keras, berzina, saling bunuh membunuh, bahkan anak bayi, anak perempuan dikubur hidup-hidup kan kayak gitu. Kerusakan luar biasa. Datang Rasulullah dalam tempo 23 tahun kurang lebih terjadi perubahan besar, merubah masyarakat nang luar biasa baiknya, nang disebut oleh Nabi sendiri khairul qurun qarni, sebaik-baik zaman sepanjang sejarah, mulai Nabi Adam sampai hari kiamat, kayak itu aja tuh. Sebaik-baik zaman sepanjang sejarah, sebaik-baik generasi sepanjang sejarah, qarni, zaman aku. Artinya luar biasa perubahan yang dibawa oleh Rasulullah, sampai orang kafir tuh mengakui, ada orang kafir menyusun 100 tokoh yang paling berpengaruh dalam sejarah, itu nomor 1 Nabi Muhammad, padahal nang ngarangnya orang kafir. Dan tetapi kita orang Islam sendiri nang seharusnya itu ampun kita, tadi itu kebanggaan kita. Kenapa? Maka kita kada pernah berusaha untuk mempelajari dan meniru, menerapkan di dalam kehidupan kita. Ujar salah seorang sahabatnya, jangan kada ingat kada Sayyidina Abu Bakar atau Sayyidina Umar atau nang lainnya. Lan tasluha hadhihi al-ummatu illa lan tasluha akhiru hadhihi al-ummati illa bima saluha awwaluha. Tidak akan baik akhir atau yang terkemudian daripada umat ini kecuali dengan apa-apa yang membaiki akan dia oleh awal umat ini. Jadi maksudnya kalau kita nang zaman waya-waya apakah hendak baik, itu kada ada cara untuk memperbaiki kecuali dengan mengikuti cara nang pernah dipakai oleh Rasulullah, karena Rasulullah membuktikan sudah itulah nang berhasil memperbaiki. Lalu di mana-mana wah ini di dunia, nah kita ini sedang menanti-nanti kebangkitan Islam kembali, karena merasa kita umat Islam ini sedang mundur semundur-mundurnya. Tetapi kada pernah berpikir kayak apa caranya. Misalkan slogan-slogan bener aja, ada seminar-seminar, nah apakah ngarannya apa, demo-demo, bahkan membentuk ormas-ormas, membentuk pasukan teroris. Macam-macam caranya nah. Apa kayak itu? Apa Nabi Bahari kayak itu? Kada ada. Jadi caranya tadi kalau hendak kebangkitan umat Islam, pelajari dulu sejarah Nabi kita. Bila sudah pelajari, tiru, niscaya kita akan bangkit pulang. Nah kayak itu. Jadi ini pentingnya sejarah yang sedang kita pelajari. Bukan sekadar datang ke sini untuk mendengar kisah. Ini bukan kisah biasa.
Tapi kisah untuk kita ambil pelajaran yang bujur-bujur apa ngarannya serinci-rincinya pelajaran sebanyak-banyaknya kita ambil pelajaran. Jadi kadang-kadang ada kisahnya kayak itu, tetapi kada 100% kisah karena nang ianya benar bukan kisahnya, tetapi pelajarannya nang diambil dari kisah itu sebujurnya nang kita kehendaki. Jadi mungkin kisahnya sendiri kada terlalu berurutan benar, apa-apa nang kita ambil nang ada ilmu nang penting, pelajaran nang penting, itulah nang banyak kita bahas insyaallah di majelis kita. Pada pengajian nang lalu itu kita mengisahkan tentang dakwah Nabi kita ke kota Taif. Ya Allah, walaupun mungkin kada selesai sepenuhnya. Dengan kesakitan-kesakitan yang dialami oleh Rasulullah sampai berdarah tumit sidin, sampai luka kepala Sayyidina Zaid bin Harithah, dan sampai akhirnya Nabi kita diusir dari kota Taif, sementara di Mekah sendiri kada menerima lagi kedatangan beliau. Nabi sudah keluar bang dari Mekah nah. Hendak berdakwah ke kota Taif, dia kayaknya kawal itu berdiam salajur di Taif karena Makkah sudah kada kawal lagi, menyakiti luar biasa. Nah, kenapa maka di Makkah itu luar biasa menyakiti? Nah, karena sebenarnya kisah ini, peristiwa ini terjadi pada tahun ke-10 sesudah kenabian. Nah, supaya kita ingat-ingat lah, tahun ke-10 sesudah kenabian itu disebut oleh Nabi, dingarani oleh Nabi sebagai Amul Huzn. Jadi tahun ke-10 Hijriah itu disebut tahun duka cita. Nabi kita sebelumnya 3 tahun sebelum itu, tahun ke-8, tahun ke-7, 8, mulai tahun ke-7, tahun ke-8, 9, 10 jadinya hitungannya telah. Itu diboikot di Syi'ib Abi Thalib, sudah tahu kita. Sekitar 8 bulan sesudah keluar daripada pengasingan dada, keluar Nabi kita dari Syi'ib Abi Thalib itu bulan Muharram tahun ke-10. Muharram berarti awal tahun ke-10 telah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, 6 bulan. Ada yang meriwayatkan 8 bulan, jadi ada 2 riwayat. Sesudah 6 bulan ataupun 8 bulan, keluar daripada Syi'ib Abi Thalib, keluar daripada pemboikotan. Itu yang pertama meninggal adalah Mamarina Nabi kita Abu Thalib. Nah, sebagai tokoh yang disegani oleh orang Mekah, oleh orang Quraisy, yang melindungi Nabi. Jadi ini nang apa ngaranya mengelola lah, mengatur Bani Hashim dan Bani Muthalib untuk melindungi Nabi. Baik nang masuk Islam atau nang kafirnya tetap berkumpak perataan untuk menjaga Nabi. Nah, sehingga orang-orang kada wani atau minimal kada tapi wani kayak itu untuk menyakiti secara langsung kepada Rasulullah. Nah ini meninggal. Nah, jadi ada yang menyebutkan meninggalnya Abu Thalib itu di bulan Rajab tahun ke-10. Kemudian ada lagi sebahagian, bahkan ini nang terbanyak kelihatannya tuh ulama-ulama nang besar, seperti misalnya kalau di zaman ini Habib Umar bin Hafiz itu menyebutkan, jadi jaga bahasa kita aku lebih cenderung bahwa Abu Thalib itu sebenarnya meninggal di awal bulan Ramadan. Jadi 8 bulan berarti sesudah keluar daripada pengasingan tadi. Di awal bulan Ramadan. 3 hari, kalau kita ambil nang di bulan Ramadan berarti sekitar 3 hari aja. Dan sesudah wafatnya Abu Thalib itu pada tanggal 11 bulan Ramadan itu wafatlah Siti Khadijah radhiyallahu anha. Jadi berturut-turut itu musibah hanya raja nah. Keluar daripada tadi masih jaka kayak kesakitannya tuh masih terasa lagi. Habis harta sudah 3 tahun mah enggak tahu becari apa-apa, habis harta. Apalagi nengaran
Siti Khadijah seluruh harta digunakan gesan dakwah Nabi. Jadi nang mantok sugih benar lah, sampai susah benar. Kayak itulah sahabat-sahabat nang lain. Sayyidina Abu Bakar Siddiq habis harta. Walaupun bukan berarti habis salajur, tapi kan ada pulang harta. Cuma di saat itu tuh sampai nang habis harta bujur. Itu Siti Asma berkisah adalah anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih berkisah. Kaiko ngarannya Abu Quhafah inilah. Ini kan Abu Bakar bin Abi Quhafah. Jadi Kai Abu Quhafah nih, orangnya buta. Mendengar bahwasanya Abu Bakar Siddiq ini menghabiskan harta. Gasan agama membantu Rasulullah terutama benar digunakan sidin di zaman itu gasan memerdekakan budak-budak yang lagi disiksa. Jadi bila mendengar ada budak disiksa oleh majikannya didatangi ditukari. Siapa aja orang maandak tuh kare. Harga merdeka sampai habis harta. Mendengar itu sarik Abu Quhafah mengkuitan. Artinya tak lalu harta dihabiskan gasan memerdekakan orang, anak bini kayak apa. Lalu datang ke rumah. Ini kisah Siti Asma. Jadi ujar Siti Asma Kai datang mamai Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kebetulan Sayyidina Abu Bakar Siddiq ada di rumah. Jadi apa bujuran kah abai kamna menghabiskan hartanya gasan membela Muhammad datang. Ini sariknya orang kafir pang lagi nah. Abu Quhafah orang kafir. Abu Quhafah ini termasuk orang yang terakhir masuk Islam. Kayaknya Mbah Fathu Makkah atau hanya masuk Islam. Tua orangnya, tua benar. Kata kawal lagi berjalan waktu masuk Islam tuh Nabi nang mendatangi ke rumah Sidin. Lalu ujar Siti Asma. Kada banyak lagi abah isian duit. Banyak lagi abah isian duit. Padahal napa ujar Siti Asma kok ambilan batu. Ku buat ke dalam kadut wadah duit abah. Lalu kadutnya ku buat ke dalam pati besi abah. Lalu ku bawa kai tadi dituntun. Nah kayak kada percaya japai hasa orang. Nya kada melihat untungnya buta kada. Lalu zaman japai kadut itu mah angkat sakatnya asa baret saja lagi. Nah dikira tuh kan duit emas atau duit perak lah. Oh baret saja lagi. Mereka itu artinya berurang bener iya abah sayang aja lawan kami kadinya mau abah meletakkan kami kelaparan. Ujar saya padahal ujar saya dasar habis bujuran. Kan kayak itu kisahnya tuh perjuangan orang Islam tuh kayak itu Siti Khadijah tuh kayak itunya. Nabi kan diberikan cari lagi Siti Khadijah nang mau urus apalagi di 3 tahun itu harusnya kan boleh lagi perjuangan apa habis harta digunakan. Abu Thalib kayak itu juga Abu Thalib sudah susah terdahulu. Ada 2 riwayat tentang Abu Thalib. Walaupun nang kuat itu secara zahir bahwa Abu Thalib itu mati di dalam kada memeluk agama Islam. Tetapi sebahagian daripada ulama itu meyakini bahwasanya Abu Thalib itu Islam atau orang beriman secara rahasia. Kayak itu tah. Jadi inilah yang disebut ujar sebagian diantaranya Imam Suyuti itulah menyebutkan bahwasanya Abu Thalib itu adalah mukmin indallah kafir indannas. Kayak itu. Adapun dalil yang menyebutkan di dalam hadis Nabi, aku melihat apa ngarannya tadi. Paman kok Abu Thalib itu disiksa di api neraka sampai buku lalinya aja. Itu bukan menunjukkan ujar ulama bukan dalil bahwa Abu Thalib itu mati kafir, tetapi biasalah orang berdosa itu ada siksa dulu sesudah itu. Di dalam kuburnya maksudnya di dalam kuburnya tuh disiksa satu umat namanya itu habis sesuai dosanya tadi lalu selamat. Dan kebanyakan daripada ahlul bait yaitu itulah keluarga Rasulullah, para habib, ulama-ulama nang dari ahlul bait itu mengikut pendapat Imam Suyuti ini. Jadi ada kitab khusus Imam Suyuti membicara misalnya ngaran kitabnya Asnal Maqalib fi Najati Abi Thalib. Guru pun sering mengisahkan kisahnya. Jadi maksud ulun kayak tadi masalah ini tuh kita lebih cenderung kepada bahwa bukan kita memadakan Abu Thalib itu karena memang secara kenyataan di dalam sejarah Sidin kada pernah mengucap 2 kalimat syahadat. Bahkan di saat meninggalnya Sidin itu
Nabi kita mau Yuni supaya hapon mengucap kena aja Nabi ulun nang sisanya ulun aja kena beri syafaat kena ulun mau urus di hadapan Allah. Tetapi pada saat nang bersamaan Abu Jahal sebelah bahkan ditandar oleh Abu Jahal supaya Abu Jahal nang betatai di tiga kepala Abu Talib itu Nabi disuruh berjauh fail. Abu Jahal inilah nang mandiri. Cuma tadi di antara dalil nang menguatkan pendapat siapa tadi Imam Suyuti misalnya Jalasiddin itu adalah pernah Nabi bersabda ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah, aku beserta orang nang memelihara anak yatim itu seperti dua jari ini karena di dalam surga artinya betatai. Dan itu salah satu kafilul yatim yang paling utama yaitu Abu Talib karena Sidin memelihara Rasulullah waktu masih yatim. Karena Nabi dipelihara oleh Abu Talib umur 8 tahun. Jadi paling pantas lah kalau Abu Talib kena nang betatai lawan Nabi di surga. Termasuk guru kita adalah kadang-kadang ya kalau diperhatikan kita. Jadi kalau menyambat kada mau Abu Talib aja nih. Sayyidina Abu Talib aja. Ini itu tanda penghormatan ya Sayyidina Abu Talib. Umur Abu Talib waktu itu lebih daripada 80 tahun. Waktu meninggal tua sudah. Uzur sudah apalagi selama 3 tahun ke 4 mengalami kesakitan. Jadi kadilawas sampai itu garing aja lagi tak sisanya keluar dari situ lalu meninggal. Dan yang sangat tadi mengguncang Rasulullah dan orang Islam 3 hari kemudian wafat Siti Khadijah radhiyallahu anha. Umur Siti Khadijah 65 tahun. Nah karena 40 waktu kawin dengan Nabi kita 25, waktu Nabi diangkat menjadi Rasul umur 40, Nabi kita berarti 55 sudah 10 tahun Nabi kita jadi Nabi 65 tahun. Ini enggak. Dan ini adalah sebaik-baik wanita Sayyidatu Nisa'il Alamin, pemimpin daripada perempuan alam semesta. Hidup dengan kesederhanaan luar biasa kayak orang susah di akhir umur tuh kayak orang susah pakaian artinya nang bertambah-tambah aja kita di antaranya adalah nang banyak bang kisah Siti Khadijah itu ada nang paling terakhir tuh ada almarhum Habib atau Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki itu nang mengarang manaqib secara panjang lebar itu dikumpulkan sudah Al-Busyra ngaran itu mungkin biasa kalau orang menari yang baca manaqib Siti Khadijah jangan itu dibacakan kata karangan Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki itu panjang lebar kisah tentang kehidupan Sidin. Dan bagus mana karena terutama gasan bibinian tah itu menjadi teladan. Yang ujar guru biasanya kayak gitu. Aman hendak tahu tuh kayak pegang bibinian nang bagus tuh Siti Khadijah tuh nang dulu contoh. Kayak itulah contoh kita tadi. Cuma belajar malahan kisahnya. Nang tadi perjuangan membantu habis lawan harta, lawan segala-galanya tadi tuh dikorbankan gasan membantu perjuangan Rasulullah. Mulai Nabi kita, mulai ayat turun. Ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir. Perintah untuk berdakwah itu sudah Siti Khadijah seorang yang berinisiatif, kada usah lagi pian mau urus dagangan, kada usah lagi mau urus nafkah. Khusus pian berdakwah. Kan kayak itu. Jadi Nabi kada tahu kisah lagi dan ini dengan suruhan Siti Khadijah seorang kada nang Nabi aku minta ridha lah, kada kawal lagi monggo sih kada. Ini nang masalah kehidupan kada usah dipikirkan lagi. Kan jadi mudah Sidin nang bertanggung jawab lah. Kan sampai nang dengan kesakitan hidup tuh ya toh kada ada ubah-ubah tetap menuntung bujur-bujur membela Rasulullah. Makanya di dekat akhir-akhir umur itu Nabi didatangi oleh malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril kada lawas lagi kena datang Siti Khadijah hendak menyurungi kayak tamu nih. Nabi kedatangan tamu pada tamunya malaikat Jibril. Kedalaus kena datang Siti Khadijah menyurungi makanan. Padahal pertama Allah Ta'ala kirim salam. Bibinian nang dapat
salam. Pian katujuh baru dapat salam ya Allah si anu kirim salam ya. Wah emong benar. Ini Allah Ta'ala yang kirim salam. Siti Khadijah lah. Sampaikan Allah Ta'ala kirim salam. Dan Allah sudah menyediakan sebuah rumah di surga yang terbuat daripada mutiara. Ampehnya kena uyuh. Ampeh galuh ribut. Ada lagi damai, tenang benar di dalam rumahnya itu. Dan nyaman benar. La sakhaba fiha wala nasab. Tidak ada suara gaduh dan tidak ada lagi kepayahan. Nah, jadi macam-macam masalah ini datang itu. Jadi kan hati ini tak ganggu taruh kayak itulah selama lawan Nabi nih karena umat membela Nabi mah. Ampih kena mikirkan tenang sudah disediakan Allah. Ada lawas yang itu meninggallah Siti Khadijah. Dapat kabar gembira. Kalau lalakiannya kayaknya cuma tadi di kisahnya tuh lah. Itu kisah di Madinah kayaknya tuh lah. Nah, ini sudah ke Madinah, Sayyidina Abu Bakar berduit pulang, berdagang, bang bisa berdagang, berduit pulang. Tapi kayaknya habis pulang Pak di Madinah. Sayyidina Abu Bakar jadi di Mekah sudah pernah habis duit. Di Madinah kayaknya sudah pulang, habis pulang gesan agama. Ya, di antaranya berapa kali habis duit, habis terus bila dapat duit habis gitu ya. Salah satunya kan kayaknya di antaranya perang Tabuk itu habis seluruh harta ketika Sayyidina Umar separuh harta itu masyhur gitu saya. Pernah adalah di Madinah itu ketika musim paceklik, musim kemarau banget tadi kita nih kemaraunya. Sampai banyak orang kelaparan lah. Itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu datang dari negeri Syam itu membawa bahan makanan. Satu kafilah, satu rombongan unta. Itu di tengah jalan itu ditawar orang. Jadi disampuk orang keluar kota nah, bubuhan pambelantikan jaga kita tah. Kan supaya kayaknya mengambil keuntungan dari situ nyandak labuh seorang kalau jauh benar negeri Syam kan. Perjalanan sebulan. Jadi ambil keuntungan di sini berapa kita menukar. Aku menukari 2 kali lipat kayak itu. Kada aku jual di Sayyidina Abu Bakar. Datang pulang nang tasubih aku nukari 2 kali lipat. Kada aku jual. Mau lagi aku 3 kali lipat gini saya bang. Kada aku jual. 4 kali lipat kada aku jual. Sampai ada nang ucap sekalinya lah ya ngaran Abu Bakar nanti makin Islam makin bakhil, makin katuju dunia. Mencari keuntungan berlipat-lipat pada aturannya, kabarnya dah pamurah, kabarnya zuhud sekalinya. Ujar Sayyidina Abu Bakar karena ada nang wani memberi hujung aku 10 kali lipat. Jadi aku kada tertarik dengan tawaran itu 4 kali lipat. Bingung pulang orang. Siapa jurang namanya? Allah Ta'ala manja bil hasanati falahu asyru amsalihha. Nah, aku beritahu kepada berataan seluruh bawaan gue ini usadakahkan gasan fakir miskin. Tahabarai belaluan kok, belaluan datangan aja seluruh fakir miskin, seluruh kota Madinah sampai nang di luar kota kok. Ini dasar kasusahan orang. Sampai habis. Sekalinya habis nambah, imbas sudah habis lah, banyak aja lagi nang antre. Lalu napa nang ada di rumah, datang antre nih, maju saya kong, habis sudah barang dagangan tadi habis. Napa nang ada di rumah, jemput jurong. Napa nang ada, angkut jurong. Sampai kadada tersisa kosong rumah Sidin itu kecuali pakaian salambar nang di awak. Enggak itu tuh sedekahnya kah? Menggunakan harta gasan agama dah. Kecuali pakaian salambar di awak ada nawa apa lagi? Puang rumah. Ya tuh masih ada yang datang ternyata tuh saipung lagi datang tadudi. Ulun tadudi jah. Ulun mendengar pian berbagi. Cuma salambat datang nah. Ada itu lagi. Ujar Sayyidina Abu Bakar habis benar. Ya barang aja. Puting-putingnya barang. Jangannya anda juga Sayyidina Abu Bakar balik dasar bujuran habis. Sebelum bulik orang Badawi itu tadi bocah. Pian kadisupan aja lawan Allah Ta'ala. Ada orang nang datang memerluakan bantuan pian sekalinya bulik tangan kosong. Umar Sayyidina Abu Bakar itu menyambut itu liwar supannya aku lawan Allah Ta'ala. Ada yang aja Sayyidina Abu Bakar. Ada kain buruk lap lantai.
Kadanya nang di jurung lap lantai itu bang, dipacul baju lap lantai itu dililitakan di awak, cukup menutup antara pusat sampai lutut. Baju dipacul, manjurung baju gen mulai dihigalawang. Nah ambil baju salah lambarannya lagi. Duduk di tengah ruangan, kada berbaju lagi. Itu ujar bah, menyambungannya tuh supaya jangan buka aurat itu dicucok lawan bibilah bener aja lagi. Syaukah aja lawan duri. Kada jangan lebih cok baju bang, kada lebih jarum benang bang. Kada wani turun lagi, apa hendak turun ini lah, lap lantai bener aja lagi, menutupnya antara pusat lawan lutut. Ya tuh kada lawas, ada nang makatok. Kada wani membuka Assalamualaikum waalaikumsalam. Ada apa? Malah di dalam aja. Pian disuruh Rasulullah datang. Pian disuruh Rasulullah datang ke rumah, ke masjid Rasulullah. Kada tahu lagi perintah kayak tak. Boleh kayak orang ini kada tahu lagi. Berjalan kayak apa kisah mulai di rumah. Karak aja bang rumah saya dan masuk ke masjid itu nang supannya luar biasa. Saya dan kayak ini nah kada berbaju. Duduk kayak di hadapan Rasulullah lah. Rasulullah senyum melihat nang kayak ini sahabatnya. Tahu aja sudah kisah tuh tahu nabi itu tahu. Kada lawas maka ada Badawi masuk. Pakaiannya mirip lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Badawinya kan ada baju juga. Kain buruk juga diletakkan antara pusat lawan lutut. Datang lawan Nabi, bersalaman lawan Nabi, bepaluk lawan Nabi, bebisik. Napakah dibisik akan lawas lawan Nabi. Itu turun. Ujar Nabi tahu lah ikam wa Abu Bakar itu siapa tadi? Badawi itu tahu lah. Kada tahu Sayyidina Abu Bakar Allah Rasulullah alam. Allah dan Rasulnya aja nang tahu. Ini supan aja duduk jeba kayak orang duduk tahiyat awal. Kayak duduk antara dua sujud. Sayyidina Abu Bakar kada wani bersilah. Di hadapan Nabi betalim kok duduk di hadapan Nabi betundukan aja orang kada berbaju di hadapan Rasulullah. Ujar Nabi, itu tadi malaikat Jibril menyamar. Nang dibisikan nyalaun aku tadi tahu lekam Allah wa Rasulullah alam. Saya tahu. Allah Ta'ala kirim salam lawan ikam. Allah Ta'ala kirim salam lawan ikam. Nah, kita hendak tahu kisah orang-orang yang disayangi Allah atau kayak itu atau keadaannya. Kemudian yang kedua, yang pertama kirim salam. Kalau lawan Siti Khadijah tadi yang kedua apa? Allah menyediakan rumah terbuat dari mutiara nang belubang. Ada Sayyidina Abu Bakar kada cagar mati bang. Ada yang tadi para peninggal sudah Siti Khadijah. Allah Ta'ala ridha dengan ikam. Itu berita yang kedua. Allah ridha dengan ikam. Sekarang pertanyaan Allah, apakah ikam ridha juga lawan Allah? Berbalik. Aturnya kita ya Allah, ulun ini hendak benar supaya pian mendapat keridhaan daripada pian. Ini Allah nang memadahkan sudah. Aku ridha lawan ikam ridha kan lawan aku kata apa lagi pada menangis di dalam luar kata kamu nyahut lagi. Ujar Sayyidina Abu Bakar, raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ridha benar wa Rasulullah ridha benar napa lagi? Jadinya kalau ada artinya tuh dahulu sugih luar biasa. Yamliku tis'ata matajir, ya kisahnya Sayyidina Abu Bakar itu kayak itu memiliki 3 minimarket. Arti akan wah ini benernya sugih di kita nih bila-bilian minimarket. Alfamaret ngaranna apakah? Toko nang anu matjar ngaranna ta. Kalau orang di Makkah di Madinah itu ngaranna Bin Daud. Oh itu tah. Kalau di Banjar ngarannya Tamol gerakan-akan. Sambilan buah bagian itu lagi baharinya tah. Wah ini pakaian sarbit. Cucok lawan bibilah. Ridha aja lah ikam keadaan kain. Allah ridha. Napa lagi nang dicari? Ridha enggak ada artinya habis harta itu. Ini contoh-contoh perjuangan di zaman Rasulullah.
Itu salah satu penyebabnya itulah nang penting kita pelajari kayak apa maka sampai kayak itu tuh sahabat-sahabat Nabi perjuangannya tuh luar biasa. Dan hebatnya Pak kada ada nang mundur. Adalah tadangar murtad bebulik pulang karena kesakitan kada ada disiksa habis harta maju terus bahkan makin bakuat tazadahum imana. Ini nang kita kehendak kita nang kayak itu sebenarnya nang perlu kita contoh. Amun kada kayak itu tuh iya Islam tuh kada pernah maju. Barataan jadi pendidikan Nabi luar biasa. Jadi amannya kita hendak mengambil pelajaran apa gerang diantaranya pelajaran yang kita ambil itulah yang penting-pentingnya tuh nang gesan kita terapakan di dalam hidup ya. Itulah nang bahwasanya di awal-awal dakwah Rasulullah itu nang ditanamakan atau nang diutamakan itu adalah pelajaran iman. Ini dahulu tulah rahasianya tah. Nabi itu mengajarkan tuh pelajaran iman. Iya jaga bahasa kita itu nang penting itu dulu diajarkan Nabi sifat 20. Jadi iman ini dahulu nang penting. Karena arti iman itu apa gerang? Membicarakan nang kada kalihatan oleh mata kepala. Jadi nang banyak dikisahkan tuh apa-apa nang kada kalihatan. Karena sebelum ada kisah iman itu bagi kita tuh napa nang kalihatan ini bang nang jadi perhatian kita tah. Jadi ringkasnya orang sebelum beriman itu nang di hatinya itu nang terlihat kayak apa supaya makan nyaman, kayak apa supaya baju bagus, kayak apa supaya duit banyak, kayak apa supaya sepeda motor model terbaru, kayak itu aja tak. Sama dengannya ringkasnya aja sebelum ada iman itu nang di hati manusia, di otak manusia itu dunia. Lalu datang Rasulullah diperintah untuk berdakwah itu nang dilajarakan sidin adalah nang kada kalihatan namun sudah kalihatan kada perlu dilajarakan lagi bahkan dipadahkan hakikatnya bahwa nang kalihatan ini menipu nang sebenarnya itu adalah nang kada kalihatan yaitu akhirat termasuk aja malaikat dikisahkan kubur dikisahkan itu nang kada kalihatan dan disinilah ada berataan orang beriman karena memang orang nang terbatas kepada napa nang dilihat napa nang kau dipikirkan ini kada percaya. Lalu terbagilah manusia secara garis besar kepada orang beriman lawan orang kafir. Nah, lalu orang yang beriman ini dan iman ini karunia daripada Allah. Artinya nikmat daripada Allah. Makanya ujar Nabi, kalau dunia itu diberikan Allah kepada manusia kepada siapa yang dicintainya dan yang dibencinya. Diberinya aja gini, tetapi tidak diberikannya iman kecuali kepada orang yang dicintainya. Nah, jadi iman ini karunia dari Allah khusus kepada orang yang dicintai diberinya iman. Karena iman kada kau membuktikan, ini tinggal percaya atau kada itu aja. Napa buktinya jangan kada kau membuktikan. Misal sebagai contoh kayak itu bahwa di bahu kiri kanan kita ini ada malaikat, Raqib dan Atid, nang terus mencatat apa nang kita perbuat, apa nang kita ucapkan. Ayo kawalah membuktikan, mana buktinya aja. Misal ada seorang guru kayak itu malah jadi muridnya tentang ini lalu si murid misalkan ulun kada percaya aja mimpian kada kau membuktikan, ada kau ini kan hendak percaya kada. Lalu si murid percaya, kenapa maka percaya? Padahal melihat, padahal gurunya sendiri kata kemudian inilah nengaran karunia dari Allah, pemberian iman itu pemberian dari Allah. Kada kau dipaksa orang yang kada diberi Allah itu kada kau dan kita kada kau memaksa juga untuk punya percaya. Jadi amnya kita minta masuk aku hakun percaya itu berarti untung benar kita diberi Allah iman. Tinggal kita kembangkan lagi iman kita ini supaya berbuah. Sebagaimana dialami oleh sahabat-sahabat Nabi itu bukan sekadar percaya tapi itu kada peduli lagi kada kayak itu. Amannya sudah percaya tadi bisa dua orang malaikat itu gitu hati-hati ya belaluan itu kada sembarangan bepandir ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak terucap satu kata kecuali dicatat oleh Raqib dan Atid. Walau saurangan gitu tuh kaduan ini mau ambil ampun orang, malaikatnya ada aja melihat catatnya aja. Itu hanya iman kepada malaikat, iman kepada Allah, karena iman kepada hari akhir. Dan bawa kain kita cagar masuk ke dalam kubur. Kubur itu bukan sekadar tanah, bukan sekadar napungannya tabala, katanya kayak itu bang, bukan liang lahat. Kubur itu karena secara iman ada bisa kebun dari kebun surga, bisa lubang dari lubang neraka. Nang menantuakan itu napa nang kita kirim, wah ini gawian kita ini sama dengan mengirim ke dalam kubur. Lalu belaluan berpikir aja lagi lah. Ini nengaran iman yang ditanamakan oleh Nabi. Jadi intisari atau tujuan daripada iman itu, yang pertama adalah merubah tujuan hidup manusia daripada dunia kepada akhirat. Jadi ampih tujuan dunia.
Kalau dahulu tuh yang dipikirkan tadi kayak apa supaya nyaman, maksud nyaman di dunia. Sekarang yang dipikirkan bila sudah iman masuk kayak apa supaya nyaman di akhirat. Karena biar kita sakit di dunia kada lawas juga cagar mati juga. Jadi kada peduli lagi sakit di dunia itu kada apa-apa. Ya makanya tadi Siti Khadijah tadi nang mantuk sugih, orang terkaya di Makkah. Dagangan Siti Khadijah saurangan itu menyamai lawan dagangan lalakian lain dikumpulkan di kota Makkah. Jadi amunnya 1000 itu tulak 1000 ekor unta itu 500 itu ampun Siti Khadijah nang lain nang 500-nya berbagi-bagi nang lain. Itu kasugihan Siti Khadijah. Habis. Ada peduli. Tempat kelaparan. Kenapa makanya itu? Karena dunia ini ada apa-apa lagi itu di hati sahabat-sahabat Nabi itu apa dunia penting itu akhirat. Kayak itulah seluruh sahabat-sahabat itu pentingnya tuh dan ini nang langka di orang Islam lah. Karena coba kita pikirkan diri kita, keluarga kita, lingkungan kita, kenapa nang dipikirkan enggak mikirkan kayak apa menambahi dunia. Kenapa maka kayak itu? Karena pelajaran iman kita ini kan ada sesuai lagi lawan pelajaran nang diajarkan oleh Nabi Bahari. Mudirnya ya tadi kita nih kulitnya aja kayak itu ada sampai ke intisari. Pelajaran kita tentang keimanan itu kering. Jaka kayak pohon kering itu kada berdaun, kada berbuah, kemarau. Kenapa? Karena kita jauh dari sumbernya. Sumber nang perlu kita pelajari yaitu kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehidupan Rasulullah inilah nang akan menyiram, nang akan memberi nilai di dalam pelajaran kita. Sampai kita sifat 20 sekadar menghafal wujud kidam bapak mukhalafatul lil hawadits sampai di situ aja kada ada intisarinya napa pelajarannya kada ada perubahan. Dikira dengan hafal selesai. Bahkan sesudah memindah pemikiran sahabat orang beriman dari dunia dipindah ke akhirat. Akhiratlah tujuan kita. Bahkan lebih tinggi lagi sesudah itu dipindah pulang daripada akhirat kepada pemilik dunia dan akhirat yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itu tahapannya atau menghendak tahapan Nabi berdakwah kayak itu tahapan perasaan sahabat-sahabat kok asalnya dunia aja nang dipikirkan. Imba itu sekarang sampai kada peduli lagi kita dunia nang penting akhirat di situ surga. Antara surga nang nikmatnya kada kawa dipisahkan atau neraka nang sakitnya kada kawa dibayangkan. Imba itu dipindah pulang lebih tinggi lagi. Nang kita tuju adalah Allah. Inna lillah. Kita barataan milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Dan kepadanya lah kita kembali. Nang kita cari keridhaan. Wa sayujannabuhal atqa. Akan dijauhkan daripada siksa api neraka. Al-atqa. Orang yang paling takwa. Ini ayat ini turun mengisahkan asbabun nuzulnya itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Wa sayujannabuhal atqa allazi yu'ti malahu. Yu'ti malahu itu artinya yang menghabiskan seluruh hartanya. Yatazakka untuk membersihkan diri ikhlas semata-mata karena Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Bukan karena balas jasa kepada siapa-siapa. Ada yang berjasanya Bilal bin Rabah, kada ada berjasa apa-apa lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kalau Siddiq memerdekakan Bilal Bahari biasa menolong aku kayak ini, atau siapa lagi yang dimerdekakan Khabbab ibnu Arat Zinnirah nang bibinian nang kisah buta sama lamka. Ada nang berdua beranak sama sekali langsung. An-Nahdiyah ngarannya bibinian lawan anak-anaknya disiksa oleh majikannya. Itu kari berdua beranak oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq dimerdekakan. Illa btigha'a wajhi rabbil a'la. Kada ada lagi tujuan kecuali illa btigha'a wajhi rabbil a'la. Nang diharapkan itu cuma keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Wala saufa yarda. Allah itu nang menjamin berjanji. Sungguh ujar Tuhan pasti karena dia akan ridha. Artinya dia akan puas karena di akhirat. Nang ngaran Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ujar Nabi, ma masya ala wajhil ardi ba'dal anbiya ahadun afdalu min Abi Bakr. Tidak berjalan di muka bumi sesudah para nabi seorang pun yang lebih afdal daripada Abu Bakar Siddiq. Lau uzina imanu Abi Bakrin bi imanil alamin la rajaha imanu Abi Bakrin.
Kalaulah ditimbang imannya Abu Bakar diandak bisa buting daun timbangan, kemudian iman manusia berataan nang lain kumpulakan di timbangan nang lain, ini saya lebih berat iman Abu Bakar SAW. Kayak itu tuh pujian Nabi. Karena kayak itu tadi pujian Allah Ta'ala. Allah sudah memuji, Allah kirim salam, Allah memuji di dalam Al-Quran. Dan ini pelajaran-pelajaran penting gasan kita dalam rangka untuk kemajuan agama kita. Masuk agama Islam bukan untuk mendapatkan dunia, tetapi adalah untuk menggunakan dunia kita gasan akhirat atau bahkan gasan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan nilai nang ini hilang. Di saat kemunduran umat Islam, nilai itu hilang. Ketika tabalik tujuan orang Islam, pada saat itu mundur. Jadi ketika kita beragama Islam ini dengan harapan dengan Islam ini kita mendapatkan kesenangan dunia, itu tabalik ngerana. Kita mengharapkan supaya kayak apa, supaya nyaman hidup. Kada kayak itu. Asalnya nyaman, mau masuk Islam sakit. Kayak itu berataan itu. Kalau mau masuk Islam nyaman-nyaman, wah ini itu salah, itu salah. Islam ini bukan untuk dunia. Islam untuk akhirat. Islam itu menggunakan dunia untuk akhirat. Dan cuma bila di saat kemunduran tadi tak balik, mulai tuan gurunya bila di saat kemunduran tak balik. Gasan apa jadi tuan guru? Gasan mendapatkan dunia. Muridnya pun menggunakan gurunya, gasan mendapatkan dunia. Jangan dibiarkan bila kayak itu, perlu dibujurakan namun hendak selamat. Jadinya salahnya berataannya sudah. Tuan gurunya gua bacaan, mengajar apa gasan mendapatkan harta misalnya, gasan dapat duit, gasan jadi pamakan. Salah itu kata kayak itu. Dakwah itu bukan untuk mendapatkan duit, tetapi nangaran dakwah itu bagian berjuang di dalam agama lawan awak dan harus didahului lawan harta. Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Berjuanglah di jalan Allah itu bahkan Allah mendahulukan dengan harta kamu, dengan awak. Kadang lawan awak aja untuk mendapatkan harta orang dan diambil, itu lain, itu kadang itu cara Nabi. Ini mulai ulamanya, ini mulai pendakwah dulu. Kayaknya pulang murid-muridnya kayak itu juga pulang, bukan karena aku mau mengaji aja malah habis harta. Memang harus kayak itu. Jangan pernah mengira mbah mengaji masuk Islam lalu mulai mengamalkan jadi sugihan berataan. Lain kata kayak itu kisahnya. Ya jadi makanya diantara yang salah itu karena mengaji kedahakon, beribadat kedahakon. Karena bilanya sudah ada masalah datang ke tuan guru kayak apa supaya payu ini, supaya minta penglaris dagang. Itu salah atau kata kayak itu agama Islam. Makanya ulun paling kedekat 7 bulan maka kayak itu dah. Entah banyu tawar, entah pesuratan, entah mandi. Mengaji kada hendak. Tujuan kita bukan kayak itu. Agama ini bukan untuk menyamani dunia kita. Jangan pernah digunakan agama untuk mendapatkan dunia lain. Nah, jadi tadi cara pendidikan Nabi itu kayak itu. Banyak sudah masuk Islam tahu sekalinya tujuan hidup akhirat. Sama kita akhirat aja belum kita berkisah Allah tuh karena ketinggian dulu di sini aja nah. Ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran di antara ayat-ayat nang turun nih gasan memberitahu orang Islam nih, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Ketahuilah wahai orang Islam, sesungguhnya Allah sudah menukari awak ikam lawan harta ikam. Mau ikamnya lah. Allah Ta'ala barangnya Allah tinggi. Bi anna lahumul jannah. Hurufannya surga. Jadi ini awak siapa? Lain awak kita lagi. Ini sudah ditukari Allah Ta'ala. Harta kita nang ada bang. Harta siapa itu? Kisah-kisah aja tuh harta kita itu sudah ampun Allah Ta'ala. Sudah ditukari. Padahal jika kada ditukari itu ya tuh ampun Allah juga. Awak kita, harta kita milik Allah. Lalu supaya lebih mantap lagi nanya banu kada hakun manjurong nyelawas sudah dipingkutin nah. Asamun seorang di padan Allah ini kutukari lah Tuhan, awak ikam kutukari, harta ikam beratan kutukari, hurufannya surga hakun kada. Ayo siapa nak kada hakun nah? Ini kesadaran ini nang muda jaka kayak Nabi tadi ditanam makan Nabi di hati sahabat-sahabat dan ini nang diyakini sahabat. Kada ada urusan lagi.
mulai nang kisah Siti Khadijah tadi tuh sudah Sayyidina Abu Bakar itu cuma 2 tahun tak anum pada Rasulullah nang kakanakan nang remaja pernah ulun berkisah sudah bahkan berapa kali mungkin melihat kisah Mus'ab bin Umair, pemuda nang idola di zaman itu, nang sarabanya mewah, orang anak orang sugih, pokoknya jaka zaman wah ini itulah bajunya itu kada ada nang buatan dalam negeri, kada ada luar negeri berataan nang mereknya larang-larang. Sampai minyak harumnya ya dah itu bila inya lalu di jalan tuh bibinian tuh jinguk-jingukan hendak mencium minyak harumnya, menampur minyak harumnya bila inya lalu di gang-gang di kota Mekah. Rambutnya, tunggangannya paling mewah, kuda palarangnya kuda, jaka ini palarangnya motor, palarangnya baju, palarangnya. Kada tak kisah lagi nang tergila-gila lawan Mus'ab bin Umair. Dia selebriti nomor 1 sudah masuk agama Islam. Ketikanya kita masuk orang nang hijrah ke Habasyah pertama lawan Sayyidina Utsman, lawan Siti Ruqayyah dah bulik di Habasyah. Itu telah kan ada kan mendengar berita bahwa Abu Jahal dan lain-lain masuk ke Islam, padahal salah beritanya ketika sujud kisah nang tadawlah. Itu salah satu daripada nang babulik itu Nabi sahabat melihat Mus'ab nangis, bajunya bertambal-tambal, bajunya buruk. Sementara si Mus'abnya sendiri gembira aja, biasa aja, kada peduli. Kenapa? Karena diputus oleh mamanya tuh, kada boleh dapat apa-apa lagi, kan bila hendak masuk Islam. Bahkan sempat dipasung, dikurung oleh mamanya, cuma kawa melarikan diri, ia nang tolak ke Habasyah. Dan itu salajur sampai ke mati, kada inya satu marja susah, nyimpa habisan sugih. Mus'ab bin Umair itu kayaknya kisahnya itu meninggal di Uhud, di perang Uhud. Itu pakaiannya cuma salambar di awak, nang apabila ditutup kepalanya batisnya kelihatan, bila ditutupi batisnya kepalanya kelihatan. Itu aja nang tersisa lagi. Jadi kayak Pak, tutupi kepalanya ujar Rasulullah, batisnya tutupi lawan rumput. Kayak itulah dikuburkan Mus'ab bin Umair. Kada apa itu, kada biasa aja tuh, dunianya kada ada artinya. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat yang penting bagi kita. Dan bilanya pemikiran kita sudah kayak ini, dunia gesan akhirat, dunia gesan akhirat. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, ad-dunya mazra'atul akhirah. Bahkan ada yang menyebutkan itu marfu hadisnya itu kepada Rasulullah. Cuma mau ucapkan dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq lah, dunia ini adalah pahumaan gesan akhirat. Dan paling ada paham kita kayak itu sekalinya dunia gesan akhirat, bukan agama gesan mencari dunia. Ini mulai minggu tadi diumumkan kalau sudah nah, contoh belum. Makanya di sini bukan majelis ilmu aja, jangan kita nih majelis ilmu itu sekadar ilmu omong kosong aja, kita lawan prakteknya, lawan amalnya, ilmu lawan tanpa amal ada artinya. Nabi itu kan itu juga, Nabi bukan sekadar memadahi ceramah-ceramah gitu aja, Nabi membuktikan dan membawa supaya berataan kita berjuang sama-sama memulai. Aku kadang menyuruh orang benar aja tuh gasan, aku memulai ya kan. Dan cuma tinggal kita nih memilih dunia, memilih umpat Rasulullah. Berat, umpat Rasulullah itu berat karena memang harganya surga. Surga tatabusannya tuh bilangnya sudah nangka itu tuh iman kita nih ya jauh bang, cuma ya mirip-mirip lah, walaupun kada pas benar tuh, jauh benar lagi dari sahabat lah. Cuma bila sudah kayak itu tuh insyaallah tuh akan maju agama kita. Tapi bila masing-masing nang dipikirkan dunia tadi kayak apa supaya makin banyak ngaliam melaluan tak lambat maka maju agama. Dan cuma karena kita masih optimis saja lagi kita melihat, alhamdulillah sudah nang ada nih ya Allah. Ya alhamdulillah ulun ini kan 3 buting sudah pesantren. Majelis taklim, alhamdulillah. Karena ulun memulai dari diri seorang juga kayak itu dah. Nang seadanya, walau kada sugih juga cuma seadanya dah. Sekitar tahun 2000 kalau lah pemulaan di sini nih. Pas di sini nah, sekitar di sini nah. Rumah ulun bahari di sini. Sebelum ada majelis ini nang hanyar-hanyar ini kada tahu, rumahnya kayu. Bahalamanan kubah nah. Kan sekitar 9 meter dari tempat ulun duduk, disitulah ulun duduk, nah berhadapan ke sini. Orangnya kata banyak, 10, 20. Lalu ada kipas bakul lilit untung. Oh ini celingan. Sehingga saya mengunjungi 100 rupiah, 200.
Itu kadang nanggesan bang ditukarakan apa, tukarakan kipas, mop kan, tukarakan mikrofon nang pamurahnya, mikrofon dong, seadanya bang, tambah duit saurang, tukarakan speaker, ulah saurang ulun namanya. Mulai itu bunyi itu sampai kada muat lagi sampai ke palatar, sampai ke higi rumah, nukar tarpa, ada muat lagi, terpaksa nukar tanah. Cuma Allah Ta'ala membantu aja tadi, ada aja jalannya tuh rajak ya. Karena kita memang kada sakadar mencari dunia, tadi itu ini dakwah kayak Rasulullah. Nyala nang nukar tanah, nang ulun umum makan dah. 4 hektar, 60.000 ka semeter tadi lah, insyaallah lah. Terus siap aja kalau sudah duitnya dah. Itu sabujurannya nalolon hendak mamadan, cuma insyaallah ulun sakali ini aja bepandirna. Nyebab boleh aja guru jam mamadan pangarannya mengisahkan lawan murid amal seorang enggak untuk jadi contoh, bukan untuk sombong, bukan untuk riya ya. Karena ulun ingat guru bahari kayak itu berkisah juga sudah. Waktu membangun bangunan di Higalanggar tah. Di Higalanggar tuh ada kanaungan, subalah menyubalah bahari tah. Ujar guru, aku ditakuni oleh gubernur waktu itu Hasan Aman. Berapa guru biayanya sabuting nang dientangan Pak Udwan. Asalnya subarang beto hanya di kita dulu. Sekitar kada salah zaman itu sekitar 20 juta aja guru sabuting. 20 juta zaman dulu tuh banyak benar. Kayak itu aja guru aja. Nang sabuting nang ini nang balom nah. Ulun aja kena membangunnya aja. Ulun aja kada usah dipikirkan lagi dan aja. Ujar gubernur. Napa jawaban guru? Jangan aja bro, jangan. Kan jadi kada hendak bro. Kayak ini aja bro, amun hendak nah. Kita bagi 2 dulu. Saparo, biarkan masyarakat sini betutur punya 10 juta. Nah sisa 10 juta, ujar guru, kita berdua 5 juta seorang. Cuma duit tikam seorang. Nyaman ya masuk akan di APBN di anu sakahandak ya 500 juta aja dapat duit siapa itu? Duit rakyat. Dan seorang 4 memotong sekian persen, misal bener aja bang dah. Makanya di Padang Guru ujar guru bi amwalikum bukan bi amwali ghairikum, gitu. Duit tikam bukan duit orang. Seorang menjurungakan bener apa ianya? Bantuan gubernur dia ucap. Bantuan rakyat. Gubernur menjurungakan bener ya. Ujar guru, lawas bener jadi hanya menjurung 5 juta tuh deh. Ngalih juga rupanya aja mau ngumpulkan 5 juta gubernur. Ada hulu andisidin langsung 5 juta. Mbak itu masyarakat pakumpulan, nah 10 juta 15 sudah, madang lang 5 jutanya nanti berapa bulan kayaknya datang. Baik juga ingat. Jadi itu 4 hektar itu nang gasan pian. Sabujurannya ulun nukar lebih daripada 8 hektar lebih sedikit. Cuma sisanya ulun saurangan. Ulun kada minta dangannya lawan gubernur. Duit ulun sauran insyaallah. Duit ulun sauran lebih 4 hektar. Dan nang lebih itu kada gasan bangunan, gasan kaina bakabun, gasan membiayai pondok. Supaya kalau ulun mati jalan pondoknya jangan mati. Insyaallah. Berat nak? Cuma sudah kayaknya nah dimulai ya kan sudah masih aja lagi kada paham kadang. Kada ada urusan mencari pribadi dia, ada urusan harta kita habis gasan itu aja. Kayak itu cara Nabi bahari tah. Ilmunya dilajari, amalannya dilajari, dibimbing. Dicontohkan pulang lawan harta, lawan tenaga. Tapi 8 hektar sudah nukar. Hitung jalan berapa saburungan, berapa mau uruknya. Ya nang saya itu sekitar 17 juta saburungannya. Ya bagi bang 289 kan saburungan lah. 60.000 ya sudah umum makan kita siapa hendak. Dan kadusan 60 kalau nyada nang kada mau 30 nggak bayar 5.000 aja kalau kumpul kan kita kumpul aja. 5.000 orang 12 kan 60.000 juga sama meter juga. Kau aja berjejak ya kalau lah. Muat 2 buah talapak batis guys. 5.000. Ya kadangnya memang sakadar mampu aja juga kada dipaksakan juga. Kadang nang kisah seluruh harta habis berataan tuh ada di antara orang-orang nang di waktu perang Mu'tah itu ada nang cuma saganggam kurma ma'atar lawan Rasulullah bibinin. Wahai Rasulullah, nah ini nang ada di rumah ulun, nah ini ulun atar.
Jadi kadang-kadang harus ini 1 juta, umpat ini 10 juta, aku 5.000 rupiah atau aku 1.000 rupiah. Kadang memang sesuai kemampuan. Nang dinilai Allah itu kemampuan kita. Dan nang menjadi ganal nilainya itu kepentingannya nih gasan apa? Ketika kepentingannya ini nagasan mendidik generasi kita nang sudah rusak, hendak kita perbaiki generasi kita yang akan datang. Nang salah satunya itulah penyebab kerusakannya, walaupun memang berataan bertanggung jawab atas kerusakan itu, cuma salah satunya adalah karena kekurangan pendidikan bibinian. Kayak apa garang bibinian yang cagar jadi mengandung, melahirkan, menyusui, mendidik kakak-kakaknya. Nang ujar Nabi Pak Abahu Yuhawidan ini karena kita kan itu pendidikannya lagi, kita nih zamannya hasil penjajahan bang, nanti disalahkan jolong lah. Dan kadang-kadang berusaha memperbaiki yang sudah merdeka, nah malah ketujuh cara orang kafir aja pendidikannya, nah ini nang dimajuakan bener, nang dananya sekian triliun, nah kesan pendidikan ala orang kafir. Kurikulumnya kurikulum orang kafir, cara mendidiknya cara mendidik orang kafir, ini nang didukung benernya, ya nang makin rusak aja manusia. Dan kadang-kadang kapingin membuliki itu kayak apa garang Nabi mendidik bahareta. Kayak apa? Tadi ada kisah siapa tadi? Ummu Aiman kah? Ummu Aiman mendidik sampai menghasilkan seorang Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid itu jenderal perang umur 18 tahun. Usamah bin Zaid. Sementara Zaid bin Harithahnya itu meninggal terdahulu di perang Mu'tah sebelumnya. Meninggal. Terbunuh. Nah, lalu tahun berikutnya disiapkan Nabi pulang langsung Usamah bin Zaid masih umur 18 tahun. Usamah bin Zaid itu ketika perang Badar itu melamar hendak jadi tentara, ditolak oleh Rasulullah karena cukup umur. Jadi bukan waktu 18 tahun aja, mulai kakan-kakan sudah bekerja termasuk nang dikeluarkan Nabi dari barisan. Kakan-kakan umpat coba aja hendak umpat berperang. Beberapa orang nang dikeluarkan Nabi ini, jadi ikam kada usah umpat, ikam belum cukup umur, ikam kehalusan. Misalnya ini ada aja masanya. Nah, sekalinya sampai di perang Mu'tah jadi panglima, nang di bawahnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di dalam pasukannya Sayyidina Umar bin Khattab. Luar biasa atau? Kan kayak ini pendidikan nang ujar Nabi nih, an-nisa imadul bilad, insaluhna saluhal bilad. Perempuan itu adalah tiang negara. Bilanya bagus perempuan di satu negara, baguslah negara itu. Bilanya rusak perempuan di satu negara, rusaklah negara itu. Nah, jadi penting ada pondok dasan bibinian, ya, pendidikan. Dan alhamdulillah itulah ulun maniak sudah kayak tata nang sakulahan anak ulun wainana nang ngaran Darul Lughah wa Dakwah, dan ulun kenal dekat dengan pimpinannya nang ngaran Habib sedap Harun, pas sesuai nang ulun kehendaki itu. Artinya jika kayak ilmu atau tentang masalah ini aku kurang lebih tuh ulun dengar model dia hendak bepandir tuh ulun bisa paham dulu sama aja model pemikiran itu saja lah gitu. Kayak inilah memang seharusnya kita mendidik bibinian. Dan itu nah hendak ulun bawa kanu kita kayaknya supaya pian kadang ngalih lagi ke bangil kayaknya. Anak ulun berdua, menantu saikong pemanakan berdua, berlima sudah. Belum lagi nang lain-lain ulun kayaknya kumpulakan sana. Kadang ngalih lagi ke Jawa. Nang kada mampu ke Jawa atau kawas sekolah di sini, nah insyaallah kualitasnya tuh kada kalah. Nanti walaupun mungkin kada 100% sama tuh, ada yang perlu disesuaikan dengan kondisi keadaan daerah kita. Cuma kayak itulah dari kepentingannya tuh ulun maniat hasilnya. Pendidikan Islam itu memang penting, terutama nang kalah bener, nang kurang bener itu adalah gasan bibinian. Nang bujur-bujur tapi nyata deh paham nih cara mendidik bibinian nang mulai lagi harus nih calon-calon istri. Nah, nang dididik ini sebenarnya calon-calon istri nang solehah. Alih ujar Nabi aja tuh menjadi almar'atu solehah itu kal ghurabil abyad bainal ghurabil aswad.
nyaman menyambat aja jadi perempuan salihah itu ujar Nabi itu kayak burung napa ngarannya dah kayak burung gagak putih di antara gagak hirang. Napa tahu lah gagak hirang itu bila 1000 ada saikong orang putih. Ada kisah lagi sejarahnya adalah sirah Nabi. Nabi kita hendak masuk ke Mekah lah, kita berkisah itu aja pulang menyambung mulai di Taif lah ya. Turunnya mulai awal tadi ini menyambung kita lah mana-mana lah ya. 11 rapat sudah nah. Nabi kita hendak masuk lah menyambung sedikit barang cuma kita ambil pelajaran pulang sebagai panutan insyaallah karena masih banyak tadi kita setahunan kalau yang ada tuntung setahun 2 tahun. Sudah tamat juga dulu, cepat 20-nya kalau membuli ke berapa kali kayak sudah. Jadi bagus kita mendalami satu bagian itu nanang kita anggap penting. Nabi kita hendak masuk ke kota Madinah. Sementara hendak masuk ke kota Mekah dari Taif. Di Taif ditolak sudah ditawaki orang diusir. Sementara di Mekah kada menerima. Tamandak di tengah-tengah. Disinilah Nabi berdoa kepada Allah. Bukan mendoakan siapa-siapa, cuma sekadar tanda kelemahan seorang hamba. Allahumma ashku ilaika dha'fi. Ya Allah, aku mengadu kepada Engkau kelemahanku. Sekadar bepadah kayak itu aja jadi tanda orang hamba atau besian Tuhan. Kada Nabi kada ada. Ya Allah, ulun melapurakan orang Taif nya menawaki ulun kada. Bisa kadar menunjukkan kehambaan ya Allah. Ulun ini mengadukan kepada piannya memang kayak itulah adab tuh. Bilanya ada kesakitan kita mengadu kepada Allah. Minta pertolongan, minta diberi kekuatan, minta diberi kesabaran gitu lah. Wa qillat tahilati wa hawani bainan nas. Ya Allah ulun mengadukan kada ada cara lagi ulun habis sudah ulun kada mampu lemah macam-macam cara kada berhasil karena men kada pian menolong kada kau jangan bisa itu tuh. Dan ulun ini merasakan hina benar kada ada lagi penghargaan orang kampung ulun aja menolak. Orang nang hendak ulun datangi pun mengusir. Tetapi kata-kata Nabi di antara yang penting. Di antara yang penting kita garis bawahi bujur-bujur tak. Illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Apabila pian kada sarik lawan ulun ya Allah ulun kada peduli. Nang penting pian jangan sampai sarik ya Allah lawan ulun. Ulun kada peduli apapun kesakitan nang ulun terima. Karena nang ulun cari cuma ridha pian aja. Dan kayak itu kata-katanya tuh nang penting Tuhan kada sarik. Kada nang hendak nyaman tuh kada nang penting ulun takutan itu pian sarik do aja supaya jangan disarik ya. Di saat itulah datang malaikat Jibril. Embah Nabi berdoa datang malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril, aku beserta malakul akhsyabain. Jadi berdua biasa datang sorangan. Kali ini datang berdua. Siapa ini kawan malaikat Jibril? Ini ujar Jibril ngarannya malakul akhsyabain. Malaikat 2 gunung. Jadi ini penguasa 2 gunung. Satu gunung di Mekah, satu gunung di Taif. Tinggal menunggu perintah ikam aja lagi. Bilanya ikam perintah, dicabutnya itu gunung di Mekah itu dihancurkan, ditawakakan, dihancur kota Mekah. Adapun yang ini mencabut gunung di Taif untuk menghancur orang Taif. Jadi memang 2 kota ini sudah kata kau diapai lagi. Perintah. Itu aja ujar malaikat Jibril. Napa ujar Nabi? Kada aja Nabi, jangan. Aku memilih bersabar. Aku berharap walau mereka kada beriman, mudah-mudahan dari sulbi mereka lahir kena orang-orang yang beriman. Dan kayak itu sekalinya Nabi itu kada ada dendam, kada ada apa-apa. Lalu ada seseorang lewat orang Mekah. Lewat di situ tadi. Lalu dikiyah oleh Nabi. Bisa lagi Nabi aku minta tolong. Orang ini kenal lawan Nabi, marah juga melihat Nabi tadi. Kenapa pertolongan? Cari akan tong orang di Mekah nang hakun memberi perlindungan kepada aku. Jadi zaman itu kalau kita hendak keamanan itu mencari perlindungan kepada suku-suku nang ada di Mekah.
Siapa nah hakun melindungi karena jakawai ini itu kan ada polisi. Kita minta lawan polisi lagi mengawal kan. Sementara bahari kan ada polisi. Jadi satu-satunya perlindungan keamanan itu adalah dari suku-suku nang ada. Jadi bila nyamuk dan diumumkan itu di muka Ka'bah itu. Si fulan ini sekarang berada di dalam perlindunganku. Artinya bila menyakiti sama lawan menyakiti aku. Bila menyakiti aku berarti kami akan bakal lahir lawan sukuku. Jadi itu jadi perhatian orang-orang kadewani bilang itu kecuali cagar beperang itu asawani beperang lawan itu hanya rawan. Dan sementara Bani Hashim, Bani Muthalib itu kada kawal lagi. Abu Thalib sudah meninggal. Kan jadi situlah tadi tuh. Makanya kisahnya Mbah di bulan puasa itu juga tuh Mbah meninggal, Abu Thalib meninggal, Siti Khadijah itu kan ada lagi nang melindungi Nabi. Sampai kalau dahulu itu nang wani. Orang-orang tokoh-tokohnya aja nang wani menyakiti Nabi seperti Abu Jahal, seperti Utbah Ibnu Mughirah, Uqbah Ibnu Abi Mu'ayyid. Kalau nang sesudah Siti Khadijah dan Abu Thalib wafat itu orang kakanakan tuh wani menawak Nabi lawan pasir. Orang supaha jangarnya tulah orang nang bubungulan nang kada tahu apa-apa tuh mau ambil pasir itu nah jadi ruruk di kepala Nabi. Itu bulik ke rumah Nabi anak sidin nang maipi iakan pasir di kepala Nabi itu sambil menangis anak sidin. Kayak itu kesakitan Nabi itu. Lalu datang ini tadi Abdullah ngarannya nang orang lalu tadi diminta Nabi coba bang takutnya kan kalau ada nang hakun lindungi aku hendak masuk ke kota Mekah karena kada kawa tadi bilanya masuk orang Mekah mengusir. Lalu didatangi beberapa tokoh sampai itu takuliling orang ini tadi si Abdullah. Sampai akhirnya bertamuan lainnya kayak itulah tadi bilangnya ada kesulitan, ada kayak aja kemudahan, ada pertolongan Allah ada cuma sesudah diuji dahulu oleh Allah. Lalu nang hakun menolong Nabi yaitu Mut'im bin Adi. Jadi Mut'im bin Adi itu ia orang nang salah satu daripada nang balima nang merobek perjanjian pemboikotan. Ada kalau kisah ada Abdul Bukhturi, kawannya ada Zum'ah, Ibnul Aswad, Ibnul Muthalib. Kemudian ada lagi siapa ngarannya semalam? Hisham bin Ammar ya kalau lah. Nah itu. Jadi Mut'im bin Adi ini nang akun ayo jar Mut'im aku nang melindungi. Salah satunya juga tadi ini adalah mencari wibawa kayak telah mencarinya kayak itulah sudah sifat bukan karena agama kan tapi karena hendak menunjukkan pengaruh atau bilangnya di bawah pertentangan itu orang kada ada waninya kayak itu aja lah kita. Lalu dijemputlah oleh Mut'im bin Adi beserta 6 orang kalau kada salah anaknya ini berisian anak mikung nunggu lawak maka tulakan bertujuh ini menjemput Nabi lalu masuklah Nabi ke kota Mekah dengan pengawalan Mut'im bin Adi. Lalu di Higa Ka'bah diumumkanlah oleh Mut'im bin Adi, sekarang Muhammad berada di dalam perlindunganku. Inya minta perlindungan lawan aku dan aku melindunginya. Artinya bila macam-macam lawan ini sama berhadapan lawan aku. Lalu dibuncu-buncu Ka'bah ini berdiri anak-anaknya tadi. Lalu Mut'im duduk, Nabi kita tawaf lawan Zaid bin Thabit. Dan orang-orang Quraisy kada orang-orang Mekah kada ada nang wani mengganggu lagi. Kayak itulah keadaan Nabi kita. Kemudian satu hal lagi tambahan. Kayaknya sebenarnya Mut'im bin Adi ini kafir dan mati di dalam kekafirannya. Bahkan salah satu kayaknya nang melepas perlindungannya itu daripada Nabi. Artinya ikam ampih di dalam perlindunganku itu dicabutnya. Dan nyata-nyata penolakannya itu ketika Nabi kayaknya kada lepas itu Nabi Isra Mi'raj itu ya nang kalau di dalam kitab sejarah Isra Mi'raj namanya angkat bang batis ikam sebelah diangkat sebelahnya kata kawannya dasar pendusta aku kada hendak lagi melindungi ikam. Cuman hendak ulun sampaikan di sini kayaknya. Mut'im bin Adi itu pernah 2 kali berjasa dengan Rasulullah. Lah, pertama tadinya salah satu daripada nang merobek berusaha walaupun kada berhasil karena tadahulu anay-anay menghancurnya atau tadahulu Allah Ta'ala lah melewati hasyaratul ardh itu. Cuma paling kadanya berusaha untuk melepaskan Nabi nang sedang diboikot satu. Kemudian nang keduanya sampat satu mat melindungi Nabi sehingga Nabi kawa sambah tawaf dan sembahyang mulai masuk Mekah itu dengan aman.
Walaupun sesudah itu banyak kesakitan-kesakitan, ya termasuk daripada Mut'im bin Adi. Cuma satu pelajaran yang penting, bahwa Nabi dari mulut Nabi sendiri kada pernah Nabi menyebut kejahatan-kejahatan Mut'im. Kada pernah Nabi menyebut. Amunnya Nabi tak kisah Mut'im bin Adi, itu kebaikannya itu yang disebut Nabi. Ini satu pelajaran gasan kita lah. Pelajaran penting ini gasan kita. Walaupun kelihatannya halus, pelajarannya banyak ada diperhatikan bujur tuh, ada paham hikmah yang diambil di situ tuh. Sampai kayak ini lah. Ketika terjadi peperangan Badar, lah, itu Mut'im bin Adi sudah meninggal sebujurnya lah. Itu tinggal empat kalau lagi lah. Itu dipasani Nabi kepada tentara Badar. Ujar Nabi, barang siapa bertemu dengan Zum'ah Ibnul Aswad, jangan dibunuh. Barang siapa bertemu Hisham bin Abi, jangan dibunuh. Barang siapa bertemu dengan siapa lagi? Hisham bin Amr lah. Barang siapa bertemu dengan Abul Bukhturi, jangan dibunuh. Itu pesan Nabi. Kenapa ujar sahabat? Karena inya pernah berusaha untuk melepaskan kami nang di boikot di Syi'ib Abi Thalib. Kan kayak itu Nabi mengatakan kebaikan orang walau sabuting berapa banyak kejahatannya itu hilang. Karena salah satu sifat daripada orang manusia secara umum itu ia nang ujar pepatah, panas setahun dihapus oleh hujan sehari. Ada Nabi di balik kita. Orang jahat sepanjang hidup baik sekali diingatkan Nabi kebaikan yang sebuting. Ini pelajaran penting gasan kita. Terutama nih lah, maaf, terutama gasan bibinian. Kenapa nama gasan bibinian? Karena nang banyak benar masuk neraka bibinian dah. Itu karena kebaikan laki sepanjang hidup itu hilang ketika ingin salah sekali atau dua kali. Itu Nabi nang memadahkan enggak. Nabi nang ujar bibinian itu ujar Nabi ada baiknya ikan mana. Pada akhirnya dihitung dulu, hitung berapa baiknya inya sepanjang kita kawin lah. Berapa nyaman nang kita rasakan. Sama lama aja pun 2 kali 3 kali nyamannya. Lagi hanyar kawin, lalu kena ada sakit 2-3 kali hilang kebaikan, itu nang menyebabkan bibinian kada masuk surga, itu nang menyebabkan bibinian banyak di neraka, ujar Nabi. Itu contoh kan aja, makanya kayak itulah lawan nang lain-lain itu siapapun orang pernah berbuat baik, jangan sampai kebaikannya itu ada data kisah lagi kejahatannya aja nang kita kisahkan, itu lain pelajaran dari kita. Sampai-sampai ketika itulah perang Badar, itu 70 mati orang kafir, 70 ditawan, itu Nabi masih berucap, seandainya ajar Nabi nih Mut'im bin Adi masih hidup, lalu inya datang meminta supaya dibebaskan nang 70 ini nah, dengan gratis, kubebaskan dengan gratis karena aku hendak membalas jasanya dahulu. Sayangnya sudah mati. Kan kayak itu Nabi. Ini terutama tadi nih, sayang kalau sampai kita nih kada tahu kisah ini, karena ya lawan laki tadi dah. Gara-gara kada tahu, lalu kayaknya kita kasar lawan laki ya Allah. Karena memang ini dasar bujur, banyak itu tuh bujur, cuma ingat akan nyamannya. Gara-gara itu kan neraka kayaknya dah. Kada bersyukur lawan suami kan nggak itu, nang ra'ai itu aksara ahlin nar itu an-nisa. Kebanyakan jar Nabi penduduk neraka itu bibinian, lalu saya bertanya kenapa? Karena inya kada bersyukur lawan lakinya. Kan bila inya lakinya tadi salah atau jahat, lalu ujarnya berucap ada kebaikan di dalam diri ikan mana. Kan mudah kayak dianggap setahunan hujan, pada sehari aja hujannya 359 panas. Tapi terhapus hujan seumuran di badan kayak itu aja dah. Entah lalu gara-gara itulah kada masuk, gara-gara itu masuk neraka. Jadi ulun menjelaskan ini bukan supaya menyamani lalakian, karena lalakian ada pulang babnya. Cuma ini karena sayang lawan kian aja jangan sampai masuk neraka ya lelah. Kan salah satunya tadi ingatkan itu tadi kayak Nabi tah seapa jahatnya Mut'im bin Adi, 2 buting kebaikannya itu diingat-ingat oleh Nabi. Mengingatkan kebaikan. Ini jangan sekali tadi jahat besar. Laki-laki tidak bertanggung jawab. Besar. Keong racun. Laki dipadahkan keong racun. Anda kalau lagunya udah dasar kau keong racun ya.
hartakan kebaikannya Allah. Selagi sudah tua, nah. Sudah tua. Weheno, ini macam-macam hak udah tua. Weheno tak kami kan diingat. Asanan di WC. Sekalinya ditilam kan. Anak lawan kuitan gitu, jawab belum ya kalau lah. Berapa jasa kuitan? Kadang-kadang menyatu hak dingin lagi. Sampai durhaka jadinya lawan kuitan lah. Nah, kata itu Bang Dada, ini pelajaran satu pelajaran sebagai penutup dulu yang daripada pengajian kita yang sebenarnya sangat banyak lagi pelajaran yang kawan kita ambil. Dan cuma mudah-mudahan yang kita pelajari ini menjadi ilmu yang bermanfaat dan bukan sekadar ilmu tadi, tetapi ini akan menjadi amal nang kawa kita ikuti supaya kita bujur-bujur kayaknya menjadi pengikut Nabi nang sampurna, nang diakui oleh Nabi bahwa kita memang berusaha untuk mempelajari ilmu sidin dan berusaha untuk meniru kelakuan sidin. Harapan mudah-mudahan kayaknya kita termasuk orang yang dapat syafaat sidin, dikumpulkan lawan sidin di akhirat, amin ya rabbal alamin. Ala hadiniatu ala kulli niyatin shalihah hadratin nabi al-fatihah.